full episode, Ilocano Love Storya. Nagsansangit ka. Agyamanak na makapagsarita tamat lang. Siguro, naskan launay ang makapagsarita ta, Diego. Nagapo kay Jibalayo. Ngam imbaga ni tatatiban. Nga awang ka ijay. Isong imayak dito eh. Uwan. Pangasin, Diego. Palubusan ako. Anya? Panawanan. Tapno kibusan tati amin ka na ta. Carla, ay ayatan ka. Ay ayatan na. Noy ayatan na. Saan amay libak ama kibingbi ngayak laang itinita pa na gaya. Taan ti asawam ngay ayatam. Sigud mat nga mom nga danasawak. Sana pa na nagilimod kang ka. Uwan. Kanaklo na karang bindutak. Saan gayam arubang na ito'y apanagayaan? Mawatan na kuma. Tinaskan ka't naragsakta. At na may sa aparswa, nga aglatingit, tunumamon na ter aramidan ta. Carla, Saan ko nakabalat kag nanayon ang masaksakitan? Taamok, adi ka tumabukutan, Diego. Nga agnanayon nakakapit mula. Carla. Iso anak kay kadang ako. Agsinatan. Ah, Palubusan na kuman. Taamok. Nga awat o ti pagmanagan na dayto. Tadwa kami titapuso. Kan awan makapagserbi asi puputno iti duwa nga apo. Carla. Lipatan na ko, Diego. Pangaasi. Dayto ti maudi pa nagsarita ta. Taamok. Iti kanito amaamon ti asawam dayto. Masakitan lakit ti. Kat tirig na ti adda kapingay na. Ngam, Tauri awan karbang kagsakit tinakam na. Tamakibingbingay at lang itinasawa pamatag. Kangam. Nasakit gayam no di mo mapukudan ti may sa abanak. Iso ang maawatan na kuma. ngamjak kabailan ti pan nakapukaw mitipyak ko. Amom no kasano ti panakait ko king ka. Amok, ngam saan amabalin nga agnanaylatan amakibingbingayak iti daytang ayat. Dayta kumamit ti maawatam. Katno talaga ngay ayatan nak. Patgam tikid daw ko. Palubusan na kuman. Ngam, Carla. Sorry, Diego. Ngam daytan ti pangiteng ko. Apaya kaso ti pagtungpalan ti amin, Carla. Panawan akong Diego. Pudno. Nasakit daytoy apa nagsinata. Ngam nasken nga aklunan tat kinapudno. Tamok nga uray sika. Amom no anya ti kay papananti kastoy a relasyon. Saan to amataginayon saan ka di? Kata, agbalinta kumaanatid ker nga agpadpada. Nagsakit na ito yung nagtungpalan ti relasyon ta, Carla. No nasakit para kan ka, mas pay nasakit kanyak. Tanasursuro kan nga inayat. Ngam para iti may sa aparswa. Naskan nga awaten tati kinapudno. Saan anay tuding apara kadata titong kalmay sa iti agnanayon. Kat ulitag. Palubusan na kuman. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap keng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kahit ko alam ba sa niti arak sakit tinakam ko.
Tay tila di makatulong kanya. Tapno may waksik tinagbanakan ti ayat mi kang Carla. Tsak pulos namnamahan. Akas to'y ti pagtugpalan ti amin. Apay akas to'y. Nataka ko. Mimili. Hello? Ayan mo ka di, rabiin. Apay ati kasi maragay di opisina yo. Anya ka di mapaspasamak kan ka, ha? Di mo nga di baga kanyak no anya di problema. Tapnamok mo ti aramida. Saan ko akayat ngagpugpugto ak iti agnanayon, Cheko? Sige. Bye. Iyop ko lang ang cellphone ko. Saan ko akayat nga damang siya kanyak? Agino makiti. Aging kay ti mabarta ka kiti kastawan ay. Kinjak amot ilubong ko. Tapno may liwliwag makalipat ka. Ay, bagngal daw yo, tata. Ay, adtaw nasaya at matiltamaraw este maestro. Unay ta maestro matan, tata. Jarlon latan. Ay, rebang nalaang adayawan ka ata may saka maestro. Wan naman nursoro baro. Amangan no ibagape dagiti makan ngagabastusak. Unay. Kumusta gayam ni Carla, tata? Saan ko na nakasarsarita? Tadi na matsungbatan ti awag ko. Ay, dayta nga rod ti dakkel aparikot ko barok. Awan ka dit panggap yo amang sarungkar ken kuana. Ure agkuyog tayo. Anya? Madanagan ako na ken kuana. Amangan no anyakit din ti mapanunot ng aramidan, tata. Wan nga rod. Kuma, makamiris mo't laangan, tata. Kas may sana patag-agayam. Saan ko akayat ngagnanayon ti panagbasbasol na. Gapo iti maiparparit nga ayat, anastrek na. Anya ti aramida. Sana ka makaturog na lang. Anyaman daytan. Pampanunutak latan ni Diego. Paawid nga tan. Api nga inidap na ti cellphone na. Nalubat nga ta. Inawagam aya. Wala nang. Saan ko batan ang maawagan? Madanagan ako unay. Kasla na kainom iti panagsarsarita na itay. Anya. Nabartag. Kasta tinadlaw ko na nang. Ay, ang mga nadala na ngawis kan ko anak inom. Sige, urayam ti asawam tanay agawid ako. Sige, nanang. Sige. Apay, kasto'y direk na ka. Anya ti aramidag. Diyos ko. Anya ka ding hagpay so ti mapaspasamak iti asawak. Anya ka di ti mang burburi-buri ti panunot na. Ada nagsarting alugan. Agyaman na. Adan ni Jeko. Rabi ini. Ngamnas kan amalpas ko ti lesson plan ko. At least, nakasaganan inton bigat. Adaw mauawag kanya. Ni Carla. Itaman pa yung awagan na. Kunak no kagura nakpailang aging gaita. Hello, Carla? Ha? Agsang sangit ka? Anyat mapaspasamak ken ka? Kasla niyang kamahalan, Charlotte. Pasensya ka. Nang sikat inawa ka. Mapainak naminin kanta. Iso ajak pala nagawin. Anya ka kadi. Anya ka humatipagbainam. Sa dinotayan mo, taumayak dita. Sukunan ka. Ada ang iti may sapar ke. Kay
bayad ko lang ang ililiwag ti amin. Sige. Ibagam no sa dinuta umayak adagos. Itamat laang. Delikado day ta. Rabiin. Amangan no anya pa ti mapasamak kin ka dita. Agyaman ka, Jarlon Barok. Kaya baglakit din ta sinukon mo ti gayim mo. Agyaman nakit di tata. Tay nawagan na. Ay saan abale? Dasimbagan ti panunot ko ta at dan itisidong ko ti anak ko. Wan tata. Agyaman tayo. Tanakisina matlaangan iti dayji ajego. Pimanaw ka nun ije pagnanaidan na. Saanin nga agsublipay. Gusto lang ti naramid na. Saan mo't aparikot ti trabaho? Dadala ang mastrakan na dito eh. Nguan matkit di Agam ko na nga agbakasyon pa'y. Nasakit lakit di tinakam na anakisina kin Diego. Nasakit. Nasakit ita. Ang ininot tumatlaang ang maiwagsak na ti amin. Kas matla iti sugat. Nasakit pa'y. No saan ang nagimbag? Wan matkit di tata. Nupay iti panagimbag na. At da maibati apiglat. Amang ipalagip iti dayta. At takadi sakit mo. Kung numarikrik na iti bagim anak ko. Awan matatang. Aglaladutak lang kan. Ne. Anya itanda ito nga. Diyos ko. Sapay la kumatasaan apod no ti atap ko. Kasta ni bakit inawan na ni Carla. Sa anak lakit di nga agbidot. Carla, anak ko. Maululawag tatak. Diyak maawatan na ito arik na. Italahang akas to Yinanam, anak ko. Lalo may kan. Asibayin ka. Amangan no matumba ka. Agyaman nagtatak. Iturog mo no iso. Madamdaman itong ti panagsarita ta. Taadda ibagakkan ka. Tata, Katno ka sa pulan nga agpakita ka iti doktor. Mapanta. Ta ipa-check up ka, anak ko. Sa anak lakit di nga agbidot. Aginaw ni Carla. Gamasapol ang masigurado mi. Inton bigat. Mapan kami iti doktor kan Carla. Tata Teban, umayak man. Dumanon ka dito, Maestro Jarlon. Unay ta maestro Gerlonan. Ay, Kumusta kayong tata? ay nasaya at mat. Ni Carla, kumusta? Ay, madmad iti bagina. Adda iti silid na. Kasta ka di? No saan na pumipya? Income to iti doktor inton bigat. Wana tata. Baliwak to nga rin ti umay. Tamangan no kasapulan na ti ina na. Agsarita ta ko mamili. Babaling ka di. Apay matin na di kahit akasarita. Pudno nga data. Winodata lang ti adda iti palay. Yung labas-labasan naklatan. Adi ka man lagsasa ko. Amok, nasakit tinake mo kanyak. Ngam nakasaganak adumgag, nuan niya ti bagam. Tamok nagbasulakan ka. Saan ko anliklikan ti sulisog? Sige, pagsasawan nak, kabilin nak, tungpaan nak. Ipapas mo tiguram kanyak. Ngam kasarita nak kumamit. Anyaman ado sa nga ipay mo kanyak. Awatan. Inayat mo ka di Dayjay, Carla. Mili. Sumumpat ka.
Inayat mo ka di. Aklunag. Inayat ko. Sino ti ad-adang ayat ang kadagami? Pangasim. San mo nadamagan pa eh? Ibagam tad pa iso. Sige. Sana kaglibak. Agpada kayo ngay ayatak. Agpada kayo ang napatig kanyak. Anya, Pakawanan nagkuma. Gamday talipod no. San ko anliklikan tinagayat iti sa bali. Ngapat yun nagkuma. Ay ating ka. Sana nagbali ti panagayat ko king ka. Diyak kahit ang mapukaw kay tibiyag ko. Isungas. Uston! Uston, Diego. Sumarteng kan. Saan kun akayat ading ganti bagam? Tauray anya pa'y tisawam ita. Saan kun apat yan? Mili. Tay dati pagsakitan tinakap ko. Gapulaang tasaan ka maipayan iti anak. Si Mapulkan iti baka ipaaykan ka iti dayta. Mili. Inaramid ko mati amin akabaulak nga agserbikan ka kas asawam. No pa'y tsak maipaay dayta apanagkan ka. Ti anak. Pakawanan ako ma. Ulit-ulit nagtagkid tao iti pamakawanan ka. Mapakawan ka lang siguro. No mamimpinsan nga iwaksim mo no talikod am dayjay ababay. Ha? Amno aglanayon dayjay ababay iti tapuso. Saan ko nga mo? Saan ko ang masigurado ang mapakawan ka? Kapoy tinaramid mo. Impaay mo kanyak ti kasakitan para iti may nga asawa. Ti maliputan. Mili. Agyaman ka ta saan kayo nga interim. Kat mapalod kayo kumaatwa. Ano saan kayo pa'y asumartan? Ang mga nudumtang ti altaw nga aramid at ti panag. At tiyo nam namain atwa. Ha? Tamoyo abasul dayta. Ngam apay anak pa itoray kayo itirik nayo. Saan kayo anak pito, tata? Anyan ti kastoy? Masiko ka. Anak ko, Unay matan ti kastoy anak kapay ak tata. Ang anya nga ron ita. Awan sa bali apabasulag. No dito'y bagimutla na nagbalinak abaag. Nagbalinak asukir nga anak. ala, saanan aday tati panunutam anak ko. Kasano nga roden to'y inaw tatang. Anya ti aramida. Biyagem, Ipasngay ko ti anak ko. Nga awan mabangunan na nga ama. Nangrunag at nagsina kamin kan Diego, tata. saan ka nga agdanag, anak ko? Addaak dito'y amang tarabay kan ka, kada kayo. Aging ka asibibiyagak, addaak nga amam. Anya da ito'y anaramita kitibiyag ko. Ngam tikiddawakan ka, pangaasim, oray maaddaan kayon iti anak ken Diego, saan mon asubyan. Day talaeng ti maudi akiddawakan ka. Oray kasano siguro arigat, kabailan ta abiyagan ti anak mo. Kumusta kan, Carla? Daytoy, ado apang panunutan. Lipatan pala da kita. Uwan gayam. At daginatan ko aprutas para kan ka. Agraman vitaminam. Ha? Kasano nga amom dagiti vitamins ko, Jerlon? Dinamag ko kan tatateban. Anya? Apay nga aramidam daytoy. Anyan anagimbag kaagayam. Awan rumbang a panunutam. Nasingad ta nga agayam. Anya ko mati serbina dayta. No saan ka saranayan iti daytoy akan ito. Nakapatpatag ka kanyak, Carla.
Nakababain paikit din. Awan rumbang akabain mo. Bagat ken ka, Carla. Pakaragsakak unay dagitoy ngar aramidat ken ka. Ken sa anak nga gurura iti supapag. Dahit ako matilaglagi pa. Si pupuso nga ipaay ko dagitoy ken ka. Ken ti agbalin tong anak mo. Agyaman ha. Nagimbag ka unay, Jerlon. Isa di mo ko mabaybay antibagim. Salwadam tin inawam. Anya nga ron ti plano, anak ko. Umadayo ak nanang. Ay, anak ko ay. Nabayagan akayat nak nga alaan ni Auntie Arlene iti London. Ala, adakan ka dayta. Kasayaatan pa ikit din. Isungag pa Manila kinton bigat. Tasi kasok dagiti kasapula ka papeles. Kastamat tan iti request letter ni Auntie Arlene. No, dayta tinamnama makapabang arkan ka. Kan tapno nala ka amalipat niya bang lilipot nga asawa. Ay kat, sige. Saan da ka alapdan kan tatang mo? Agyaman ak namawatan tak nanang. Napatag ka kada kami, anak ko. Saan mi akayata madadal ti biyag mo? Gapulang iti naramid da jata o kan ka. Nalaos ti pungtot ni tatak mo. Angam ko na, nagparbenglaang. Tasaan amaana dayta, iti panagdarasudos. Di dakpakatanagan nanang. Daytoin ti kayong baga na maaramid. Makisina ako na ni Jeko. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Masapol ng kasaritak ti kabit ni Jeko sakbay nga madayo ak. Adakadakwatan na ituloy dati relasyon da. Awan pakibiyang pa'y. Basta nakaikadeng akon. Makisina akon ni Jeko. Agbiyak ang awon lalaki tibiyak ko. Apay akas iti tilak-amot iti panagayat ko iti napudno. Pulo sa jak ni namnama. Basol ko kadi. No jak may paayan iti anak. Naisot nanggap pa na nagsapol iti sabali. Basol ko kadi. Saan akong agbayag tatateban, Carla? Ay nabarok. Saan ka pa nga agawid? Ah? Dito'y kan amang rabi eh. Ninayunak tayo lutaw. Uwan, Jelon. Tatuwa na katuwami amangan kan tatang. Ha? Ay, wah, tata. Kababain mo. Ay sus, anya kalakit din aya. Nakamikit di ati rumbeng nga agbain. Gapota na imbag ka kada kami. Nang runaken Carla. Ay, inlaem kan iso amangan kadituyen. No siya, awan parikot tata. Tapakaragsakak dagito yung aramidak kadagiti agina. Ay, nagimbag kalakit din aya baraw. Uwan mo, Jelon. Dito'y kan amangan. Sige man laangan. Narigat mo't no pagkadkadan ti grasya. Awan, agtuling ka kanaw. Sige, tatang. Tulungan kayo namang isagana iti saan. Ay saanin, siyakaw. Agsarsarita kayo pala ang kinjerlaon, Carla. Napanan ni Jerlon ay nagsaya at launay ken ka, Carla. Uwan nga ron, tatang. Malagip ko dagiti kinagubsang ko iti ken kuana. No kasi balakadan ken babalawon at iti relasyon mi ken Diego. Ket uray kas iti naramid mo ken kuana. Saan ang nagbalbaliw iti pannakilangan na ken ka? Uwan nga ron. Ang sana ba ni tatang? Nakapagkidawak matin ken kuana iti dispensar. Kasta ti rumbang. Ket amom kadaya. Kasla adda kay papanandag iti kinaimbag na ken ka.
Anya ti kayat yu asawan, tatang. Saan nga ta analablabas? Ngamay sa agayam tirik nanakan ka. Anya? Sus, siyak? Wen! Ayatan nak ni Jarlon? Wen! Anak balin akabit kan adapayan anak ko? Anak! Sa anak amay karikan ko na, tatang. Ngam kasanon nga inupod no ti atap ko. Ah, Anya? Agmay may sa akong dito'y balay. Saan ko amalitlikan amalagip? Tinagbanagan ti relasyon mi ken Diego. May palagiplat ta ti relasyon mi ken Diego. Tinagbanagan ti amin. Katamok. Nagpatinggat ti amin. Sinukatakon ti contact number ko. Kat di na kun maawagan pa'y. Kat sapay la ko man. Tasaanan ngagpakpakita pa'y kanya. Di na ko man riribukan pa'y. Kat di mo't nasao kanyak ni tatang may papan kan Jello. Adayo ama pasamak. Tasaanak amay karikin kuanan. At nagsar ng alugan di tabato. Sino nga taday ta? Ni ka di Diego? Sino ti... ha? Sika ka din ni Carla? Uwan, siyak nga rod. Katsak, amamonak ka di. Kasi la, nakikita ka idin nga yak malagip no sa dino kan kaano. Ang mga nakitkitam ti picture ko iti wallet ti asawak. Kayat mo asawan? Sikat i... Siyak ti asawa ni Diego. Wen, siyak laang mati asawa ni Diego akabit mo. Imayak. Saan atap no umay mang raot? Ano, mangkabil kan ka. Anyang karot di kagaram. O may naksidiret. Sige. Aramidam lang ti kayat mo. Ibaga, tanyaman akayat mo nga ibaga. Nakasaganak. Nga uray, kabilan nakpay. Tapod nung mata nagbaso lang. Ibagakan ka. Saan lang asyak ti sidra? Tadamot basol ti asawa. Ampang kakiti Amo nga dan asawa na ngam tinutupang pailaan. Kas na unak. Kabilan nak na day ti makapalagan iti ritnam. Gapu iti inaramid ko wino panang tutup ko iti asawa. Sige. Kabilan nak no day ti kayat mo. Di na ko mapilitan. Kas na unak. Aramidem no day ti makapalagan iti kaunggam. Kasta, pilitan na. Sige. Kabilan nak. Day tatirumbang kan ka. Diyak kaya't nga rami din ti kasto nga pinilit nak. Ngayon day tatirumbang kan ka. Nadda ko madito ti asawak. Dwa kayo kumaagridpan kayo amapan in the impierno. Ano ti? Kasla. Agpadara kan sa. Basol ko? Sige, tapnawan mo ko nam. Ipan ka, hospital. Ampang. Kahit ko alam na saliti, arang tilatingin ko. Anya na ito'y apanusa. Dayti ka ditidosak, itinaramid ko abaso. Di ba po ka ko na kitito ababa itibiyak ko. Damil kan Carla. Sakit uray
maladingit anak. Gabi tinapasama ka. Saan ko anam-namahan? Nakastoy di pagpanakan ti amin. Ay, agyaman na tainiyig mo dito yung ospital ti anak ko. Si kagayam ti asawa ni Diego. Diyak kay ti makabasol. Nga uray bunga ti basol. Tay taasikog ti anak yo. Awan basol ti ubing. Tabasol ti anak yo. Kan ti asawak. Saan ako nagbayag? Ladingitat mo nakabil ko ti anak yo. Amok akagurguram ti anak ko. Gapo iti relasyon da iti asawam. Ibagakken ka. Diyak kanunungan ti relasyon da. Iso nga inaramid ko amin. Tapno agsina da. Mabalin ka di. Santo na pagsaritaan da ita. Naapay nga naramid ko ti kastoy. Gaputa at dapay lang na batbati a panagbuteng ko iti Diyos. Amok pay lang ti husto. Nga uray at daakon iti biyerno. Agyaman akno kasta. Sige, panawan kayo. Ay, ang yakit din ti kastoy ang mapaspasamak iti anak ko. Pagsasawak la kumang. Nguman yan. Amok asibabasol ti anak ko kankwana. Nadagsan abasol. Saan laeng nga itilintag ti tao. Ngumkit di. Uray itilintag ti Diyos. Naimbaglaengan ta nakapanunot mo't lang ti anak ko. Saan pa'y anagabay ti amin, tapno baliwan na ti mangrugi. Nangruna ita, taaddan bunga ti maiparit a relasyon da iti dayjay a Diego. Yamanak ta nakariing kan anak ko. Ti, anak ko, tatang. Awan rumbeng a pagdanagam. Saan a narigreg ti anak mo? Agyaman na, Diyos ko. Diyak laki ti kabalan nga awatan ti amin. Numako ka pa ti anak ko, tatang. May turak amin ang sakit na sumampay kanya. Kapo iti pa na kailawan. Kan pa nagbasol ko. Saan lagi di ang mabukaw ti sikog ko. Carla, Uwan, tatang. Isulang ti mang patpatid kar kanya. Tapno may turak ti panap kapukaw ti lalaki nga inayan ko. Nga uray, managbasol nga ayat. naimbag ta di nakabinaybay anti asawa ni Diego. Nga oray si babasol ka kenkwana. Tatang, Iso apang nga asim, anak ko. Ilaylayon mon ti agbalbaliw. Saan mon asubyan ni Diego nga uray anya at mapaspasama. uwan, tatang. Saan kayong agdanag? Ipamaysak lang ti matang. Kan panahon ko ipasngay kong anak ko. Amok, uray kastoy tinagbanagam. Makasarak kanto iti mangipatagken ka agraman anak mo. Tay ayat akabukbukudam. Adi kahit makibingbingay kalaeng. Awan turungan na anasaya at ti kastoy a relasyon nyo anak ko. Uwan, tatang. Italaang anaamins ko ti abi. Nagtakal, tinagbasulang. Kumusta ni Carla Tata Teban? Imayak adagos idi maamak nga adda kay dito ospital. Nasaya at matayin, awanan parikot kadakwada iti sikog na. Nasaya at nga rot no kasta tata. Ang nay nakaturog may. Saan mo makasarita? Sige lang tata. Tapno daras nga agsubli tipig sana. Wen,
Tapno makarwaran dito'y ospital. Wan tata, kat di kayo madanagan. Uri siyak pa lang timang bantay kan ka na. Sana bale, tawan sarag iti pagadalan inton bigat. Ay agyaman akbarok. Nagimbag kalaunay kadagiti agina. Anya itang daytoy, amar-arami kanya ka. Wino mapaspasama ka. Yak may ladawan ti ili ko, kanimili. Kastamot kini Carla. Kasla nagpanawan ti palay. Nakol lima ka. Yak makontak ni Carla. Nagsukat lakid din iti number na. Yak makapan si Paleta. Ta sigurado nga bugan nakakasla aso ti amana. Uy, dayti ka di dosa ka. Makapayakas di tinagpanakan ti biyak ko. Anya di aramida ka. Slawan sirsirbi ti biyak kanya ka. Kasano ang maiwaksik na ito eh. Anya ka din na ito yung inararamid ko ti biyak ko. Yak pulos namnamaan. Ama po ka ko idang agpadpada. Ada nagsardeng alukan di tapataw ka. Sino nga tatitintang? Mili. Nakurang pa dita. Kati akayat ko diri-dirin tarubang. Kaya't ngay papas tinalaos asakit tinakam ko kan ka. Amok ka na lang sigurang kanya ka. Amok mo kasanok sakit tinakam mo. Sige, ipapas mo tinuksaw mo. Saan ka alaptan? At sapay lang kumata mapakawanak patlangan. Sapay lang kumata subyan na. Tadyak ka balan ama po ka ko'y ibig ko. Di ko lang nga tasubyan ka pa, kat na si kugamon ti kabit mo! Anya? Ni Carla? Wan! Masikugan, ti bunga ti kinaman ang lilipot mo! Di ka agin kikigtot, ta imposible di mo amo! Awanan konta ko king kuwana. Pinutod na namin pinsan ti relasyon. Awan bibiyang ko di deta! Anyat bibiyang ko, anyat pagpanagan ti relasyon nyo? Sige! Itultuloy yo, takaasimot ti bunga ti kinaman ang lilipot mo! Tauraan niya matiraramidam. Saan ka nasubyan? Saan ka naakayat? Saan nakagtatakon iti mang lilipot? Mili. Katamok, agal lalangit itan tiragsak mo, taadan anak mo. Taday talat na patagkad ka. Ngay so tinanggap am anang lipot kanyak, kaputa saan ka maipayan iti anak. Mili. Ada ko mamit pamuspusan? Mangampunta. Ngam, sa bagay, no saan na nagtaod kanyak? Saan na nagtaod kan ka? Anya ko masilbi na? Saan mo nga anak? Kat amok, bukod mo nga anak, tisap sa pulang. Maguray ka. Di ko na mga tama pakawan ka. Saan? Di ka tumapakawan iti uray ka anuman. Maging kat si bibiyakak. Umadayoak. Kat tiyak kayat ang makita ka pa eh. Mili. Babit lang. Di nakpanawan. Agyaman na. Tanakarwar ka matlangan iti ospital. Kumusta kan? Nasayaan mo ten, Jerlon. Agyaman nakiti pa ng sarasarong karakan panang banpantay mo kanyag idin na ospitala. Wen, awan ang yaman na day kay. Pakaragsakag launay. Nagimbag kalaunay, Jerlon. Kaputa na patag ka unay agayom Carla.
Agyaman na. Nasayat mo, tanakaruarkan. Tanarigat ti agyan ni hospital. Nagdudu mga angot ti malangab mo ijay. Sana kasta dito eh. Presko ti angin na. Uwan nga ron. Iso kinaykayat kong tirumwar. Kan agyaman ang unay iti Diyos. Tasaan naregreg ti sikog ko. Wan nga ron. Tauray, bunga na ito iti makuna ama nagbasol a relasyon wenno ayan. Saan ko akayat ama pukaw? Kan karbangan na ama si Ryan Dilawag. Kan gaputay ayatom ti amana. May satay ka. Ngam kangunaan ti amin. Awan basol na itinagbalin a relasyon mi ken Diego. Relasyon adi may parbang. Ngam agyaman iti Diyos. Tamay kanak pa iti gundaway ng balbaliw. Amang taliko iti saan anasaya at akalman. No pa'y agbalin da ito'y apasit ti agdamakan masakbayan, Jerlon. Nasaya at launay dayta. Katamok. Makasarak kan tumot lang iti sa baling agayat kan ka. Agraman iti anak mo. Saan ko anam namaan dayta? Taasin o kumamot ti mayat iti sobsobra. No addaman, patyag asyaklaan ti kayat na. Ngam di na pulos maaklon ti anak ko iti sa bali alalaki. Saan mo ako naan dayta, Carla? Tano na pudno king kadayta alalaki. Patyag nga ayatan, wano, ipatag namat ti anak mo. No pa'y di na pudpudno nga anak. Mabitlaeng! Ha? Si Kamanan? Talaga ka di adi mo sardingan ti anak ko. Nagawan mo't ng abain mo. Nauli mo kang tibiyat ti anak ko. Iso ang mabalin ka di. Di kan umay. Saan kan nga agpakpakita iti anak ko? Inaramid ko matata. Ngam, day tala. Tadyak mabalin ay aling ti panagsikong. Anya? Amom amasikog ti anak ko. Wan tatatiban. Nakaamwam. Ni Meli ang asawa ka. Agpagpakasyak. Palubusan da ko makisarita ka ni Carla. Ngore pagbiit lang. Kung nagmata pumanaw kan, saan ka kadi amakaw-awat iti sao? Talaga nagposkol ti rupam. Saan ta ka kasapulan? Kabaalan mi abiagan ti ubing. Tamang namnama kami adakkel ti kaasi ti apo. Tata. Carla! Rumar ka kumatang sarita ka! Ti ulom! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agyamanak. Dahil ka nakitigundawa yung makisarita kang ka, Carla. Ngam maudit da ito'y Diego. Apay anas kan nga limod mo ti kada na anak ta. Gaputasan ko na kayat tiriribok. Taktirak yamin. Siyak ti amatasikog mo. Isuad di mo kumaipaidam kanya ka. Ladingit, Diego. Ustunan. No ko na ampay nga agsinubiyanta kaputaadan anak ta. Nagpitot ka. Anya? Nalawag ngat-ngatan ti impagakkan ka. San mo kadi kahit abaliwan ta ti mga barwanan? Buklin ta ti pamilyata. Pamilya? Amang ano saan mo nga ammo ti sasawam? Saan asyak ti pamilyam? Adda sa bali a pamilyam nga awan sa bali no saan at ti asawam? Ngam addan anak ta. Idinto ta dinak maipaayan iti anak ni Mili. Pangaasim. Agpatinggan di ta ti amin. Abay, kayat mo kadi amabalod ta adwa? Kat agbanag to a kakaasi ti ubing? Mabalod. Saan mo kadi nga ammo? Amabalin na ta apabalod ti asawa. Napanunot mo kadi dayta. Carla. Usaram kumamit ti panunot mo. Saan lang aday tariknam ti pagturayam.
Tadin tumapasamak ti kayat mo ama pasamak taaddan asawa. Ngam, kagurguran ako ni Mili. Nang runa ta namuan na nga addan anak ta. Insinan akon, kat umadayo pa din. Lading itag, nakaamiris ako. Kan saan ko akayat atong palbiyak nga aglanguyak iti basol. Iso ang pangaasim, palubusan ako. Pangasim, Mad. Kasi anak ko makarla. Siya tarumbang Please. akasya. Ipagpagapumlaangan iti ubing. Subliyam ti asawam. Kat pasubliyam tinasaya at alinangan kan relasyon nyo kas agasawa. Agkid daw ka iti pamakawan kan kuana. Kapo iti natagsan ang nagbasulam kan kuana. Kan kang runaan ti amin. Agkid daw ka iti pamakawan ti Diyos. Unay na nagsakit. Di pa nang talikod kanyak ni Carla. Isut ka po na no apay akas di tinagbanagan. Ti relasyon mi nga kasama. Isut ka po na nagpasok ak. Gamapay at tinalikod ang naklatana. Ayan, dakiti karin ang oray anyat mapaspasama ka. San kaming agsina? Awang kadit karbangaka. Amang iparig na iti pamatig ko iti anak ko. Saan ko nga mo? No apay nga raaramidam na gito'y jelon. Nagsaya at kalaunay kanya. Carla, Mabalin ka di. Asad di nga mo na gito'y nga raaramidam. Tamang no, mairwamak at sapsapulag ton. sa anak nga gurura iti supapak dagiti nga aramidag. Pakaragsakak unay ti agserbikin ka. Apay ka di nga raaramidam na gito'y akinaimbag kanya. Kan iti agbalintong anak ko, jelon. Gaputa. Ay ayatan ka, Carla. Jelon. Saan lang anasingad agayam tinangibilbilangag ka. Ngamkit di. Nalablabas pa ngam iti dayta. Ang maapay asyak. Amo matindi ka sa saad ko. Adnan tulaw ti dayaw ko. Kadatoy. Adtoy ti pamanagnak iti panaglawan ko iti managbasol nga ayan. Sipod pa'y Carla. Uray di san kayo pa'y nga agayan ayat. Wenno naadan iti managbasol a relasyon ken Diego. Isu akas taunay idi ti panang bagbagakan ka. Ngamin, saan ko akayat amay sagmak ka? Jelon. Ang nupay kasta. Saan ang nagbaliw ti panagayat ko ken ka? Ngagpapanadan bunga ti managbasol ng ayat asinangal yu adwa. Nagtanukit din day ta panagayat, Jelon. Sa anak amay kari iti day ta anasudi nga ayat mo. Saan natin napalabas ken kasasaad mo tilapad, Carla? Jelon. Wan, Carla. Talaga na sinaw. Kat ibagakken ka. Nakasagana ak amang ipaay itinagan ko. Itipas ngay mo. Tapno dan tumabangunan na nga ama. Anya? Kat ibilang kunto ang nagtawad iti bukod ko adara. Nga ipatag ko akas podpod nung anak ko. Ken kas iti panangipatag ken panagayat ko ken ka. Saan ka kumangagbalin amaag? Amok amasyad ka lang kanya. Aduti sa bali dita. Saan asyak nga awanan may pagpanak na? No ay ayatom ti may sa atao. Saan adag kita ti pagrokodan, Carla? Kat ulitag. Saan anapatag tinapalabas mo? Wenno kasasaad mo ita. Jelon. Kasta kadarisay ti panagayat ko ken ka, Carla. Tinapatag kanyak ita.
ket iso ti agdama. Iso nga ikanak ko may ti gundaway, amang ngiparik na itinapudno nga panagayat ko kenka. Marik na ken makitak anapod nula unay ni Jarlon kadagiti imbaga na ken ka anak ko. Ngam tatang, may isang maestro ni Jarlon. Professional. Saan danto nga tanga umsin ang mga sawa itikas kaniyak? Apay ati sawan ti sabali ti panunutem anak ko. Tatang, Adda dita ni Jarlon anak kasagana amang awat iti amin maipapanken ka. Ken panagkunak, saan aday ta tinapatagken kwa na? Saan ati sawan ti sabali ngemkit di tirik na naken ka? mariribo ka na, tatang. Rusak ti maysa, awan makuna aparikot kan Jarlon. No adda matrik nam kan kwa na ikam iti gundaway. Amok asaan kanto nga agbabawi ang makiasawa ken kwa na anak ko. Anya pala timayam. Pinanawan ka lang nga rodan iti balay, imbay ka pala dito'y. Pangasim, ikanak ko may digundaway. Saan ka ang mapanigilon doon? Awan makalapod kanyak, Diego. Saan mo ka di akayat? Anawaya kayo ni ti babaim? Taamok matlaan kat may sutiragsak mo. Agpata kayo na patid kanyak. Ngamsan kang magdanag. Nagupod din di amin kada kami kan Carla. Tapatsik ka di pa'y dayta? Ti among mamati akpay laang kadagit ibagpagam? Itapay ta dan anak yo. Saan ka di aday ta ti kinalkali kagumam? Ti maadaan iti anak? No kasta nga rod, ipamay samon ti panagayat mo iti kabit mo ken iti anak yo. Gusto na naman, anak ko. Awan pa'y turog ko. Naglaing ka nga sa amin. Gusto na na. Oh, apay adi mo mapasarap ng anak mo, Carla. Huwag nga rod, tatang. Alaan nyo man kit di. Sublatin nyo man kit di ti apuyo. Ay, ay. Makatulog at pa'y kitin. Tortorogan apok la la la. Ay, sosapaw. Makantaan lang gayam ti kaya na. Ay, wala nyo man nga rod, tatang. Iridip ko labasit. Sige, iturog mo nga roday. Ipaidak iti indayon na numadamdama. La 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 la. Sino nga tati umay? Sika. Mapaling ka dito sa marami. Ang gayam, adawit ko para kada kayo iti anak ta. Nagkuna amang yag kakadagita. Pagbangak timang tad sustinto at ubing. Ladingit. Kat pangaasim. Sartingan na kuman. Di na ko nariribukan pa. Pangaasim. Sartingan na kuman. Palubusan na kuman amaming pinsan. Carla. Saan ka kadi ang makauawat? Kunak adi na kong disturbuan. Gapatan anak ta. Adaga po nang masidagakin ka. Ladingitak, Diego. Saan mo nga anak? Taagtan sa bali nga amanan. Anya. Ladingitak. Ngam atan kasukat mo dito'y puso. May sa alalaki. Anang lalakanyak itilaksib tinasaam anapalabas ko. Kinawan sungsung bata na itipiyang. Sana mabalin nga da sa bali ang makaikot king Carla. Saan ka di ako na ngay ayatan nak? Wen, amom da ita. No kasta nga ron na. No talaga ngay ayatan nak. Rumbang nga ron nga ipaay mo ti pakaragsakak. Carla. Di naklakdan nga agay iti lalaki nga ad-adda amay ka. Si Waya, saan kiti akas ken kang daan asawa?
Arig na pinatay na kon, iti da ito ginaramit mo. Kapayatin na likodan na ka. Ayan na giti karim, adi nakdupulos na likodan. Latingit. Ngam takkel ti tubeng day ta akari. Ta saan kan anaw. Tila ang may bagakan ka. Subliam ti asawa. Pasubliam ti sigod a kinaragsak yun. Numaaramid mo day ta. Naragsak matay. Giyamanak ta pinatkamtikid daw ko apa nagsarita ta, Bro Jerlon. Anya ka diti ibagam kanya. Da kayo gayaman kan Carla. Wan, natulagan ti kalay sa amin iti mabiit. Saan ka magtanag Saan nasyak ti tubong niyo? Pakaragsakak da ito'y anamak. Ulan niyo ti pakaragsakak ni Carla. Pakaragsakak matan. Ta inayat ko iti awan kasping na. Agyaman ta inayat mo. Nga ore adan anak na. Awan parikot kanyak dayta. Ta di pay laang. Inayat ko ni Carla iti naliman. Kinipatig mo to kumamat ti anak mi. Saan na nanaskan nga ibagam kanyak dayta. Inawat ko ni Carla. Ajak kinita ti kasasaad. When na naglabsan na. Saan kang agdanag? Ipatag ko timpas ngay na. Kat siyak to ti mabangunan ng ama na. Kat kuma. Saan na kami matan ariribukan pa'y? Jerlon. Pangaasin. Dento ko mamaamuman ti ubing ti kinapudno. Sige, agyaman na. Italik ko king kada kita kina. Saan na nanaskan nga ibagam kanyak? Tauray saan mo nga ibaga? Jak to ida, bye-bye. No kasta, saan ang nagbali ti pangadang mo? Saan na nanang? Kat di kag danag. Kanayo naktumumawag kada kayo. Iso Kahit ko lang ti makalipat iti bangungot iti biyak ko nanang. Ala anak ko. Noon niya't pakaragsakam. Iso ti aramidam. Nasakit man. Naskan nga awatek da ito ay pagbanagan ti biyak ko. Makuna na pa ayak itinagan ni Ayat. Ala ka tagan-anat kang arod, anak ko. Diyos, timang tarabay kan ka. Madaman di kasarita Jerlon kan Carla. Sladyak kabalan ni matangan. Nagturungan ni Carla iti sa altar. Katadamod iti amang ururay ni Jerlon kan kuana. Selamat priat ti parokong ka. Naman niya nga rin. Dahil abanag disan ko ang maipahikan Carla. Di mangikasarkan ko na. San kang tanag Carla? Maudin dahil ay. San kay ton ariribukan nga gina? Saan mo ko mga ipaayan iti sa bali akay papanan? Nung malagip ko man ni Diego, Jerlon, love. Aklong, saan ko amaliklikan alagipan? Tadanay bati na kanyak arikwerdo sa tibiyak. Amon tayta, si bibiyak arikwerdo. Carla, Saan ka ngagdana? Di na kaya't asawan. Nga dapay lang iti pusok ni Diego. Nalpasan anay ko pinday ta abanag. Engamin, si Kante na'y katalima. Carla, Awanan sa pulag kan ka. Taamog kan mariknak ti panagdungong kada kaming agina. Awanin sa pulag pa. Numalaglagip ko man ni Diego. Awan sa bali agapuna. Carla, Ngami ka rin. Aramidag ti amin akabaalak amang lipat kan kuana amaming pinsan. sige.
Naragsak ka kadimat lang iti dinak, Carla. Wan, jak may ladawan. Ada ibagakan ka. Jak mo, no anya ti makunam iti daytoy. Anya dayta? Kagap-gapok lang iti klinika ni Doktora Meji Kamba. Ha? Apay? Ada ka di marikrek nam iti bagim? Apay adi mo ibagbaga kanyak? Saan ka ngagdana? Saan asakit daytoy? Ngumkit di. Agdadag sana. Anya? Agpaiso, Carla? Aginaw kan? Uwan, duwa na bulan. Kat kuma, saan tong agbalik ti panang ipatag mo kin Ronald? Mangnamnama ka. Saan to Apollo, sweetheart? Agyaman, maragsakan ako unay. Ad-adamanin nga ayatan ka iti dayta kinasayaan mo. Gaputa si katipuon tibiyag ko, Carla. Da kayo ti inspirasyon ko nga agi ina.